All right. So, welcome to class tonight. Bienvenida a la clase esta noche. Survey of the New Testament. Bosquejo del Nuevo Testamento. We just finished taking our midterm exam. Nosotros terminamos a tomar el examen de medio semestre. And I believe everyone who did take it probably did survive. Y pienso que todos que tomaron el examen ya sobrevivió. I really thought it was easy. Yo pensaba que era fácil. But it's not really so much about the grade. Pero no importa tanto la nota. Grade is just to see what you're retaining. La nota es solo para ver qué queda en su mente. But really the exams are just about you growing in Christ Jesus. Pero el examen es para mostrarte que está creciendo en su relación con Jesús. We're just going to do 1 Thessalonians tonight. Esta noche vamos a hablar de Primero de Tesalonicenses. But before we do, I wanted to tell you something. Pero antes de empezar, quiero decir algo. That I received a text message at about 3 o'clock in the morning. Yo recibí un mensaje de texto a las 3 en la madrugada. It was from a friend asking me about Zephaniah 3:17. Era de un amigo me preguntando acerca de Sofonías 3, 19, 17, lo siento. And I'll just read it really quickly, or Karen, if you want to read it. In English it says, "The Lord your God in your midst, the mighty one will save. He will rejoice over you with gladness. He will quiet you with his love. He will rejoice over you with singing." Zephaniah 3:17. Estoy encontrándolo. Sofonías 3:19 dice: He aquí en aquel tiempo yo oprimiré a todos sus opresores y salvaré a la que cojea y recogeré a la descarriada y os pondré por alabanza y por renombre en toda la tierra. Thank you. That was 19, it wasn't 17. Ahora, en verso 17, Jehová está en medio de ti, poderoso, él salvará, se gozará sobre ti con alegría, callará de amor y se regocijará sobre ti con cánticos. Eso es mucho mejor. For once I wasn't the one to read the wrong verse. Por fin yo no era el uno que leí el verso equivocado. That's encouraging. Estoy animado ahora. Well, thank you. Gracias. So my friend recently received Christ. Mi amigo recién se convirtió. And has been having a lot of questions about the Bible. Ella tiene muchas preguntas acerca de la Biblia. And like I said, at 3 o'clock in the morning, I get a question about this verse. Y a las 3 en la madrugada recibí una pregunta acerca de este versículo. Well, at 3 o'clock, I didn't really feel like answering the question. A las 3 no quise contestar la pregunta. So I turned my phone off. Yo apagué el celular. But I just kept laying there in bed thinking about it. Pero yo estaba en la cama ya pensando en el versículo. And I started thinking about those who would be taking the midterm today. Y yo estaba pensando en los que iban a tomar el examen de medio semestre hoy. Because whenever there was times for me to take a test, Porque cuando había un tiempo de tomar un examen en mi vida, I couldn't rest. no pude descansar. I was very anxious and nervous. Yo estaba muy ansiosa, muy nervioso. So I was thinking about the class today. Entonces yo estaba pensando en los estudiantes de hoy. So I sent a text message back Entonces yo respondí con un mensaje de texto and basically saying that this is talking about God resting in his own love. y básicamente eso dice que Dios está descansando en su propio amor. That God is satisfied with the finished work on the cross. Dios está satisfecho con la obra consumada en la cruz. And there's nothing more that Christ needs to do, and there's nothing that we need to do. No hay nada más que Cristo tiene que hacer y no hay nada que nosotros podamos hacer. But to rest in God's love. Pero descansar en el amor de Dios. And it's God's love and it's God's rest that will quiet us.
Es el amor de Dios y el reposo de Dios que va a dar calma en nuestras vidas. So just to encourage you, Entonces, para animar a ustedes, if you're finding yourself not resting, si encuentra que no tiene descanso en su vida and you're busy, and maybe you think you just constantly have to be doing something for God. y estás ocupado y piensa que siempre tiene que hacer cosas para Dios, Learn how to rest in Him. aprende a descansar en Él. I think that's something that many of us as believers don't think about. Pienso, hay muchos creyentes que no piensan en esto. That we want to work, do good works, Queremos obrar y hacer buenas obras, but what about resting? pero ¿qué de descansar? Try it. Pruébalo. Okay. So let's pray. Vamos a orar. Dear Lord, thank you for giving us this day. Señor, te damos gracias por este día. Thank you for everything, God, that you have supplied in the day. Gracias por todas las cosas que nos has dado hoy. Thank you for supplying yourself to us in our lives. Gracias para darnos a ti misma en nuestras vidas. And thank you for your Son and the blood of Jesus and His cross. Y gracias por su Hijo, la sangre que derramó en la In cruz. Jesus' name, amen. En el nombre de Jesús. Amén. 1 Thessalonians. Primero de Tesalonicenses. Who can tell me what book comes after 1 Thessalonians? ¿Quién puede decirme qué es el libro que sigue Primero Tesalonicenses? Thessalonians, the sequel. Okay. Segundo de Tesalonicenses. All right. The rest of Thessalonians. All right, so does anyone know who actually started the church in Thessalonica? ¿Alguien sabe quién empezó la iglesia en Tesalónica? Okay. Sí, So it's Paul. es Pablo, sí. Paul started the church in Thessalonica, Pablo empezó la iglesia and Paul wrote this as his first letter to them within 3 months after leaving them. Pablo escribió esta carta 3 meses después de salir de ellos. Now, the reason why Paul left them after 3 months La razón por que él salió después de 3 meses is because there was a gang or a Jewish mob that was not happy with him. había un grupo de judíos que no era feliz con él. They were not satisfied with his teaching, No le gustaron su enseñanza and they wanted to go against him. y quisieron ir contra de él. So they pretty much ran Paul, Silas, and Timothy out of town. Y echaron Pablo, Silas y Timoteo fuera de la ciudad. Now, one thing that I want to mention here is in the book of Acts, chapter 17, verse 2. En el libro de Hechos 17:2, And only because there is some controversy about Paul when he wrote this. hay una controversia acerca de Pablo cuando él escribió esto. Was it after 3 weeks or was it after 3 Sabbaths? ¿Se fue después de 3 semanas o 3 sábados? So let's take a look really quickly here at Acts chapter 17. Entonces vamos a ver en Hechos 17. Acts chapter 17, verse 2. Hechos 17, verso 2. Then Paul, as his custom was, went into them for 3 Sabbaths, reasoned with them from the scriptures. Y Pablo, como acostumbraba, fue a ellos y por 3 días de reposo discutió con ellos. So Luke has already recorded this in the book of Acts. Lucas ya escribió esto en el libro de Hechos. And that one of the other critics has said that it was around 3 weeks instead of 3 months, but it's been proven through what Luke said Era un crítico que está diciendo que era 3 semanas en vez de 3 meses, pero podamos ver lo que dijo Lucas, because Paul also stayed around to receive money. porque Pablo también quedó ahí para recibir dinero. So Paul's preaching in Thessalonica, it touched both the Jews and Gentiles. Entonces la prédica de Pablo en
Tesalónica tocó los judíos y los gentiles. Many of the Gentiles in Thessalonica had a problem with idolatry. Muchos de los gentiles en Tesalónica tuvieron problemas con idolatría. You can see this in 1 Thessalonians chapter 1 verse 9. Puede ver eso en 1 Tesalonicenses 1:9. For they themselves declare concerning us what manner of entry we had to you, and how you turned to God from idols to serve the living and true God. Porque ellos mismos cuentan de nosotros la manera en que nos recibisteis y cómo os convertáis de los ídolos a Dios para servir a Dios vivo y verdadero. So idolatry at the time really wasn't a problem with the Jews, La idolatría con los judíos no era un problema, but it was a problem with the Gentiles. pero con los gentiles sí. This is actually Paul's first letter that he wrote to the Thessalonian church. Esa es la primera carta que Pablo escribió a la iglesia en Tesalónica. So when Paul, Timothy, and Silas, when they left Thessalonica, Cuando Pablo, Timoteo y Silas salió de la ciudad, they went to the city of Corinth. se fue a la ciudad de Corinto. And this is where Paul wrote this letter. De ahí Pablo escribió esta carta. Does anyone have any idea when he may have written this letter? ¿Alguien sabe cuándo él escribió esta carta? Second missionary journey, maybe 55 AD. Maybe 55 AD? Está una sugerencia 55. Okay, I want to be right on this one this time. I want to say it's AD 50 to 51. Voy a decir era el año 50 o 51. And this is a few months after he preached in Thessalonica. Esos algunos meses que él predicó en Tesalónica. And as Luke has already said, this is on his second missionary journey. Y como Luke dijo, eso en su viaje misionero segundo. So Paul, Silas, and Timothy, Entonces Pablo, Silas y Timoteo, they left, as I've already said, they left because of a Jewish mob ellos salieron de un grupo de judíos who were not happy with Paul's teachings. que no era feliz con la enseñanza de Pablo. The I can never say that word. The Thessalonians, Nicans, is it Nicans or Nicans? Thessalonians. Las personas de Tesalónica, The Thessalonians were pretty much doing what Paul taught them to do. ellos están haciendo lo que Pablo enseñó ellos para hacer. But he sent Timothy back to encourage them. Pero él envió a Timoteo otra vez para animarlos. He wanted to encourage them and build them up in their faith. Él quiso animarlos y edificarlos en su fe. And when Timothy returned to Paul, he had a good report. Y cuando Timoteo regresó a ver Pablo, tuvo un buen reporte. So this is what made Paul write this first letter. Entonces, en esta razón, Pablo escribió la primera carta. This is what one writer says about the church in Thessalonica. Eso es lo que dice un escritor acerca de la iglesia en Tesalónica. He says the church at Thessalonica was in many ways a model church. Él dijo que la iglesia en Tesalónica era una iglesia de un buen nombre. And Paul had many things to commend them for. Y Pablo tuvo muchas cosas para decir que estaba haciendo bien. They were an they had exemplary faith. Ellos tuvieron una fe ejemplar. They had diligent service. Ellos están sirviendo con diligencia. They were patient in steadfastness. Ellos eran pacientes y con constancia. And they were overflowing with joy. Y estaba rebosando con regocijo. This made Paul to be a proud father. Y de esa razón Pablo era como un padre orgulloso.
Okay. Okay, so I was looking. Also, Timothy. Okay, so again, we know that Paul's the writer. Sorry. Sabemos que Pablo es el autor. We know again that it was written between AD 50 and 51 in Corinth. Se fue escrito en el año 50 o 51 de la ciudad Corinth. On his second missionary journey. En su viaje su segundo viaje misionero. Who was it written to? ¿A quién fue escrito? Anyone know? ¿Alguien sabe? It was written to the young Thessalonians who were converted. Está escrito a los tesalónicas, las personas de Tesalónica, que eran jóvenes en su fe. But it also included 4 other groups of people. Pero también incluyó 4 otros grupos. The first group were the proselytes. El primer grupo eran los proselitas. The second group was devout Greeks. El segundo grupo eran los griegos, que eran devotos. The third group were pagan idolaters. El tercer grupo eran los idólatras paganos. And the fourth group El cuarto were many leading women in the church. eran mujeres nobles en la iglesia. Leading women. Mujeres que eran líderes en la iglesia. Where were they located? ¿Dónde estaba ubicado? Thessalonica. Tesalónica. Anyone know why this book was written? ¿Alguien sabe por qué fue escrito este libro? Anyone have any idea? ¿Alguien tiene una idea? Encouragement. Para animarlos, sí. You probably want to write that down for your next test. Tiene que escribir eso por su siguiente examen. Well, let me put it to you the way I have written it in my notes. Pero voy a decirle como yo tengo escrito. He wished to commend them for their faith. Él quise acomodar ellos por su fe. And to continue, to encourage to continue para seguir animándolos in it. En su fe. This is in chapter 1, verse 2 through 10. Eso está en capítulo 1, versos 2 a 10. Why do you think that might be important to do? ¿Por qué eso es importante para hacer? Why would it be important for us to be encouraged in what we're doing in our faith? ¿Por qué era importante que somos animados en lo que estamos haciendo en nuestra fe? Because we're often discouraged. We're often discouraged. Porque muchas veces somos desanimados. Okay. Sí. We can get discouraged. Podemos ser desanimados. I'm sort of thinking along the lines of familiarity. Estoy pensando en la línea de familiaridad. If I become familiar with something, what could happen? Si estoy familiar con algo, ¿qué puede suceder? Become lukewarm. Could become lukewarm. Podamos hacer tibia. Absolutely. Sí. You can't receive. You can't receive. No puede recibir. Yes, all Sí. good answers. Buenas respuestas. The word I'm looking for is complacent. La palabra que estoy buscando es complacida. We can become complacent Podam- when we become familiar with something. Podamos ser complacida cuando estamos familiar con algo. We can become complacent when we think we know it. Podamos ser complacida cuando pienso que sí, yo sé esto. We can kind of do a self-analysis of ourselves, Podamos mirar en nosotros mismos and we come up with the diagnosis that, hey, I'm okay. y el resultado de esto es
estoy bien. So therefore, this area in my Christian life, Y por esa razón, en este área en mi vida cristiana, I put a check mark and say I'm okay in this area. estoy bien en este área en mi So vida. I walk off and I leave it, Entonces yo dejé esto a un lado and I become complacent. y yo llegué a ser complacido. What can happen when I become complacent? ¿Y qué puede suceder cuando estoy complacido? It can cause separation. Puede decir separación, It can cause separation. puede causar It can separación, cause you to have a lack in your walk. puede tener una falta en su caminar con There's many Dios. things that can come out of complacency. Hay muchas cosas que pueden suceder por el hecho que está complacido. Okay, number 2, Número 2. Paul wanted to encourage and exhort them in spite of persecution in the view of Christ's coming. I know I said too much. Yeah. He wanted to encourage and exhort them Quise animar y exhortar a ellos in spite of persecution in view of Christ's coming. a pesar de la persecución y la venida de Cristo. This is in chapter 4, verse 18. Eso está en capítulo 4, verso 18. Paul wrote, therefore, comfort one another with these words. Now you'll have to go up a couple of verses to get more context to that. Pablo está diciendo dar consuelo a uno mismo con esas palabras. Verse 17, then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and thus we shall always be with the Lord. Luego nosotros los que vivimos, los que hayan quedado, seremos arrebatados juntamente con ellos en las nubes para recibir al Señor en el aire, y así estaremos siempre con el Señor. Therefore, comfort one another with these words. Por tanto, alentaos los unos a los otros con esas palabras. And if you go a little bit further up in this chapter, Si vas más, digamos, después, los versículos antes en este capítulo, there's the question of what happens to those who are asleep in Christ, those who have died. la pregunta es, ¿qué pasa con las personas que ya han muerto en Cristo? And Paul is addressing this question Y Pablo está contestando esa pregunta, that the dead in Christ will rise first to meet him. que los muertos en Cristo van a ser los primeros para ser resucitados. But then we who are still alive, Y después nosotros que estamos vivos, now this is talking about if the rapture were to come right now, or if the rapture were to come when he was writing this. llegamos, y eso si el rapto ha venido precisamente cuando él está escribiendo esto, Then those who are asleep or dead in Christ y los que están muertos en Cristo would rise first, iban a resucitar primero, but then we would soon come after them. y nosotros que éramos vivos vamos a seguirlos pronto. This was an issue or a question that was in the church at that time. Eso fue una pregunta que estaba en la iglesia en este momento. So he wanted to encourage them in spite of persecution in view of Christ's coming. Él quise animarlos a pesar de la persecución y para decirles acerca de la segunda venida de Cristo. And you can really see this in chapter 5, Puede ver esto en capítulo 5, verse 2 through 11. versos 2 a 11. Number 3, Número 3. he intended to warn them against immorality. Él quise darle advertencia acerca de la inmoralidad. Chapter 4, verse 1 through 8. Eso está en capítulo 4, versos 1 a 8. If you look at verse 3, for this is the will of God, your sanctification, that you should abstain from sexual immorality. Pues la voluntad de Dios es vuestra santificación, que os apartáis de fornicación.
He intended to warn them also against laziness. Él también quise darle advertencia acerca de la pereza. Chapter 4, verses 10 through 12. Eso está en capítulo 4, versos 10 a 12. And indeed, you do so toward all the brethren, verse 10, who are in all of Macedonia. But we urge you, brethren, that you increase more and more. Y también lo hacéis así con todos los hermanos que están por toda Macedonia. Pero os rogamos, hermanos, que abundáis en ello más y más. That you also aspire to lead a quiet life, to mind your own business, and to work with your own hands, as we commanded you. Y que procuráis tener tranquilidad y ocuparos en vuestros negocios, y trabajar con vuestras manos de la manera que os hemos mandado. In verse 12, that you may walk properly towards those who are outside, and that you may lack nothing. En verso 12, a fin de que os conduzáis honradamente para con los de afuera y tengáis necesidad de nada. Y no tengáis necesidad de nada. Remember what we just finished saying about complacency? Recuerda lo que recién decimos acerca de la complacencia And that it can cause a lack in your walk. que puede causar una falta en su caminar. Well, Paul just says this here, that you may lack nothing. Y Pablo está diciendo que no tengáis necesidad de nada. Okay, the fourth reason why he is writing. La cuarta razón por que él está escribiendo, He wanted to answer the negative. Talks against him. quise contestar las conversaciones, las ideas negativas contra él, Against his character. contra de su carácter. And this is in chapter 2, Eso está en capítulo 2, verse 1 through 20. versos 1 a 20. You can read that for yourselves. Puedes leer esto más tarde. And then number 5, Número 5. Paul's doing a lot of encouraging. He wants to encourage them in the exercise of their spiritual gifts. Pablo quise animar a ellos en su andar, en su don espiritual. That's chapter 5, verse 19. Eso está en capítulo 5, verso 19. Does anyone know what that verse actually says? ¿Alguien sabe qué dice este versículo? Sometimes I think about it if I've actually done it. A veces yo pienso, yo he hecho esto. Exercising in my or our spiritual gifts. What does that mean? Para usar nuestro don espiritual. ¿Qué significa esto? So let's say we're doing it, right? We're exercising in our spiritual gifts. Vamos a decir que estamos usando nuestro don espiritual. What would be the result if we weren't exercising the spiritual gifts? ¿Qué era el resultado si no estamos funcionando en nuestro don espiritual? We become weak. Somos débiles, I guess In that Yeah. gift. in the gifts. débil en el don. I guess that could happen. Sí, puede suceder. But the warning actually is in 5:19. Pero la advertencia está en 5:19. Do not quench the spirit. No apagáis el espíritu. So what happens if I quench the spirit? Entonces, ¿qué sucede si yo estoy apagando el espíritu? He's not able to work through that. Definitely not able to work through us. Él no puede obrar por medio de nosotros. Therefore, Por esa spiritual razón, gifts are not being exercised. los dones espirituales no están siendo usados, ejercitados. Okay. What's the theme of this book? ¿Qué es el tema de este libro? The theme of 1 Thessalonians El tema de este libro, Tesalonicenses, is salvation and sanctification. es salvación y santificación.
The key word in this book is sanctification. La palabra clave en este libro es santificación. The key verses in this book is chapter 3, verses 12 through 13. Los versos clave es capítulo 3, versos 12 y 13. And may the Lord make you increase and abound in love to one another and to all, just as we do to you, verse 13, so that he may establish your hearts blameless in holiness before our God and Father at the coming of our Lord Jesus Christ with all his saints. 3:12 Y el Señor os haga crecer y abundar en amor unos para con otros y para con todos, como también lo hacemos nosotros para con vosotros, para que sean afirmados vuestros corazones irreprensibles en santidad delante de Dios nuestro Padre, en la venida de nuestro Señor Jesucristo con todos sus santos. And in chapter 4, verses 16 through 18, En capítulo 4, verso 16 a 18, for the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and thus we shall always be with the Lord. en verso 4, 16, porque el Señor mismo con voz de mando, con voz de arcángel y con trompeta de Dios, descenderá del cielo, y los muertos en Cristo resucitarán primero. Luego nosotros, los que vivimos, los que hayamos quedado, seremos arrebatados juntamente con ellos en las nubes para recibir al Señor en el aire, y así estaremos siempre con el Señor. Now, we just touched on this a few minutes ago, Hablamos de esto algunos minutos atrás, that there were those who were asking questions había personas que estaban preguntando about what happens to them who are asleep, acerca de los que eran dormidos o muertos, and then what happens to those who are alive. y qué pasa con los que todavía tienen vida. I believe many thought that they would go first, those who remain alive. Y pienso que muchos de ellos que eran vivos pensaron que ellos iban a ir primero, But Paul was correcting this. pero Pablo está corrigiendo a ellos. And as I was reading it and considering it in my notes, in Y my studying, cuando yo estaba estudiando esto, the word expectation came to my mind also. la palabra expectación ha venido a mi mente. So we have as the theme salvation and sanctification. Tenemos como el tema salvación y santificación, But I believe if we could add expectation in there, pero me gustaría añadir la palabra expectación. it would be okay. ¿Será bien? All right. The next, what is the key chapter? ¿Qué es el capítulo clave? The key chapter is what we just finished reading, chapter 4. El capítulo clave es capítulo 4. It's a good read. It's short, but it really is a good read. Es muy bueno de leer este capítulo, Because this is the essential passage porque esa es la porción of the epistle about the coming of the Lord. que está explicando la venida del Señor. You see, our hope as Christians Nuestra esperanza como creyentes is all based upon the Lord coming back. está basado en la venida de Cristo. That if we don't have this hope, Si no tenemos esta esperanza, then we don't go out and tell the world about Christ, the living Savior. entonces no vamos a ir y hablar con otros acerca de nuestro Salvador. If we don't have this hope, Si nosotros no tenemos esta esperanza, because sometimes we can become weak in our faith, a veces podamos ser débiles en nuestra fe. to use Luke's word, discouraged, Para usar la palabra que Luke usó era desanimado, we can become discouraged in this hope of Christ returning. y podamos ser desanimados en esta esperanza de la venida de Cristo. Does that make sense? ¿Hace sentido? Okay, so the key chapter is chapter 4. El capítulo clave es capítulo 4.
And one other thing, that in chapter 4, En capítulo 4, Christ is seen as the believer's hope for salvation. Cristo está visto como la esperanza de Can you repeat it again? Christ is the... He is the expectation for the believer's hope of salvation, Cristo es la expectación de la esperanza del creyente. both now Ahora and at his second coming. y a la venida segunda de Cristo. Okay. Next, Siguiente. there's 5 things that Christ will do when he returns. Hay 5 cosas que Cristo va a hacer cuando Él regresa. I think this might actually be the first list. I think, maybe the second. Pienso que es la primera lista, quizás la segunda lista de esta noche. All right, 5 things that Christ will do upon his return. 5 cosas que Cristo va a hacer cuando Él regresa. Number 1, he will deliver. Él va a liberar. This is chapter 1, verse 10, Eso está capítulo 1, verso 10. and chapter 5, verse 4 through 11. Y capítulo 5, verso 4 a 11. So we'll look at verse 10. Vamos a ver en capítulo 1, verso 10. And to wait for his Son from heaven, whom he raised from the dead, even Jesus who delivers us from the wrath to come. Y esperar de los cielos a su Hijo, el cual resucitó de los muertos, a Jesús, quien nos libra de la ira venidera. So the first thing that he will do is deliver. La primera cosa que Él va a estar es librar. Number 2, Número 2, he's going to reward. Él va a dar recompensas. That's chapter 2, verse 19. Eso es capítulo 2, verso 19. For what is our hope or joy or crown of rejoicing? Is it not even you in the presence of our Lord Jesus Christ at his coming? Porque ¿cuál es nuestra esperanza, o gozo, o corona de que me gloríe? ¿No lo sois vosotros delante de nuestro Señor Jesucristo en su venida? He's going to reward. Él va a dar recompensa. Number 3, he's going to perfect. Número 3, Él va a perfeccionar. Chapter 3, verse 13. Eso está en 3:13. So that he may establish your hearts blameless in holiness before our God and Father at the coming of our Lord Jesus Christ with all his saints. Para que sean afirmados vuestros corazones, irreprensibles en santidad delante de Dios nuestro Padre, en la venida de nuestro Señor Jesucristo con todos sus santos. Number 4, he's going to resurrect. Número 4, Él va a resucitar. Chapter 4, verse 13 through 18. Eso está capítulo 4, 13 a 18. You can read those for yourself there. Puede leer eso a sí mismo. Chapter 4, verse 13 through 18. Eso está capítulo 4, verso 13 a 18. And number 5, Número- sanctification. Y número He's 5, going to sanctify. santificación. Él va a santificar a nosotros. Chapter 5, verse 23. Eso está en 5, verso 23. Now may the God, this is in his closing, now may the God of peace himself sanctify you completely, and may your whole spirit, soul, and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Y ahora Pablo está terminando la carta y él dijo, y el mismo Dios de paz os santifique por completo, y todo vuestro ser, espíritu, alma y cuerpo, sea guardado irreprensible para la venida de nuestro Señor Jesucristo. So how many times in some of these verses that we've read ¿Cuántas veces en esos versos que hemos leído have we seen this idea at his second coming? hemos visto la idea, las palabras en la venida segunda de Cristo? We've seen it at least 3 or 4 times. Hemos visto esto 3 o 4 veces. So Paul is really encouraging this young church Entonces Pablo está animando a esta iglesia joven to stay focused on the second coming of Christ as their hope.
para ser enfocado en la segunda venida de Cristo como su esperanza. Because this young church was under persecution. Porque esta iglesia joven era siendo perseguidos. So I want to ask you, is the church today under persecution? Entonces quiero preguntar a ustedes, ¿la iglesia de hoy en día está siendo perseguidos? Don't be afraid to answer. Is the church today still being persecuted? Sí, Is it? sí, It is. sí es, It really is. sí es. So do we still need to be encouraged the same as this church today? Entonces nosotros tenemos que ser animados como esta iglesia en Tesalónica. We have to, because the opposition is out there spreading a different message. Sí, la oposición afuera está dando otro mensaje. What happens when you put a nail and you keep hitting it with the hammer? ¿Qué pasa cuando empieza a poner un clavo y sigue golpeándolo con el martillo? What happens to the nail? ¿Qué pasa con el clavo? It gets driven into the wall, right? Está metido más y más en la pared, Do you en la know how madera. much Satan's message is trying to drive us into the wall? ¿Sabe cuánto el mensaje de Satanás está tratando de pegar a nosotros? Do you know how many people in the world today are driven into the wall by hearing a false message? ¿Sabe cuántas personas en el mundo está pegado a la pared por escuchar un mensaje falso? It sounds very simple, that idea, Suena muy simple esta idea, but the fact is it's very tragic. pero el hecho es muy trágico. Now, as Christian believers, we cannot lose our salvation. We know this. Como creyentes no podamos perder nuestra salvación, sabemos esto. So what do you think would be the devil's object or his goal for trying to drive us into a wall? Ahora, ¿qué será la meta de Satanás para pegar a eso, a nosotros, a la pared? It would be to cause doubt. Para causar duda. It would be to cause us not to preach this message. Algo para causar a nosotros de no predicar este mensaje. If we keep allowing the devil to drive his message at us. Si dejamos que Satanás siempre está pegando a nosotros con su mensaje, It can happen. eso puede suceder. Many people have gone, is that word awry or astray? Hay muchas personas que han dejado, They've gone a different way from the gospel están yendo en otra dirección del evangelio, because they started listening to the lie. porque ellos empezaron a escuchar la mentira. So we are no different than this church in Thessalonica. Entonces nosotros no somos diferentes de esta iglesia en Tesalónica. Okay, we're almost coming to a close. Estamos terminando. And all of these 5 things that Christ is going to do, these are all for those who trust in Him. Por eso 5 cosas que listamos, esos son para las personas que están confiando en Cristo. Okay, Paul's instructions for the Thessalonians. Entonces las instrucciones de Pablo para los de Tesalónica, Chapter 1, en capítulo 1, verse 4 and 5. versos 4 y 5, The second coming, la segunda venida, chapter 4, verse 13 through 18. capítulo 4, 13 a 18, The coming of the day of the Lord, la venida del día del Señor, chapter 5, verse 1 through 11. capítulo 5, verso 1 a 11, And then his last instruction is to watch and to be sober. y la última instrucción es de ser vigilante y sobrio. Chapter 5, verse 12 through 22. Eso está en capítulo 5, versos 12 a 22. Now, your homework for next week La tarea para la semana que viene is to read chapter 5 es leer capítulo 5 and list every instruction that Paul gave to the church. y listar cada instrucción que Pablo está dando a la iglesia And then write one paragraph of what that means to you as a believer. y escribir un párrafo de lo que esto significa a ti como un creyente.
Okay, so 1 Thessalonians, it clearly describes what the believer's future will be like. En 1 Tesalonicenses está describiendo, it's describing. It's describing what the believer's future, what it holds. Que contiene el futuro del creyente. And this is in 1 Thessalonians chapter 4, Eso está en capítulo 4, verse 16 through 18. en versos 16 a 18. And we've already said this, but at the rapture, the dead will rise first. Ya dijimos esto, pero en el rapto los muertos van a resucitar primero. And then those who are still alive will follow soon after. Y los que están con vida va a seguir muy pronto. How do we conclude this? ¿Y qué es la conclusión? It's that Paul thought that the second coming of Jesus Christ would be the motivation that the church would need. Pablo está pensando que la segunda venida de Cristo era la motivación que la iglesia necesitaba. And that it would give them the hope in Christ's return. Que iban a dar ellos una esperanza de la regreso de Cristo. And that their spiritual growth would ultimately be motivated by this hope. Que su crecimiento espiritual va a ser motivado por esta esperanza. Okay, that's tonight's class. Bueno, eso es el fin de la clase por esta noche. Anyone have any questions? ¿Algunas preguntas? You had a question? ¿Pregunta? You can repeat what we have to read, please. Chapter 5, Entonces la traigo otra vez. Leer capítulo 5 and list every instruction that Paul gave. Well, list as many instructions as you can find that Paul gave to the church. Lista todas las instrucciones que Pablo dio a la iglesia en este capítulo. And then write one paragraph of what that means to you as a believer. Y después escribe un párrafo de lo que eso significa a ti como creyente. Thank you. You're welcome. Anyone else? ¿Otra pregunta? No one? Nadie. Okay, let's pray. Vamos a orar. Father, again, we thank you for this day. Padre, te damos gracias por este día. And thank you, God, for your spirit, Lord. Gracias por su espíritu. Thank you for having a willingness and a desire to teach us, Gracias por tener un deseo de enseñarnos, to lead us. para guiarnos. Help us, God, to follow the examples of this church. Ayúdanos a seguir el ejemplo de esta iglesia. That they were exemplary in their faith. Que ellos eran They were ejemplar en su fe. They were exemplary in their love for one another. Ellos eran ejemplar en su amor uno para uno el otro. And they were exemplary in their steadfastness. Y era ejemplar en su constancia. Lord, in these last and evil days, En esos días malvados, Señor, the enemy is coming stronger and harder at us. el enemigo está viniendo contra nosotros más fuerte. So by your grace, God, Por su gracia, Señor, if there is any complacency in our lives, si hay algo que es en una forma que somos complacidos, please reveal these areas to us, revelar esos áreas a nosotros, that we may continue as good soldiers to march on. que podamos seguir como buenos soldados yendo adelante. Thank you for every provision. Gracias por cada provisión. Please heal Pastor Stan. Sana a Pastor Stan. Thank you for Karen. Gracias por Karen. Thank you for the students. Gracias por los estudiantes. Thank you for the church. Gracias por la iglesia. In Jesus' name we pray, amen. En el nombre de Jesús. Amén.